Aswk khe Kendriya Vidyalaya School. Bini channel no subscribe khe rwbai di. Ui tongo, tam tam bo sajak ni sida aswk mosla bai. Kono mui songkha hwnkhe twi kutung ri songdi ko. Hello everyone, jotono no phung kaham tei haino hai lamsok phio tini kwtal vlog o. Hwnkhe ang tabuk photo frame, mane photo susai tongmani abo fit khaina nai tongo, je frame Flipkart twi order rina hamani abo. Hwnkhe o jaga o tabuk je photo susai tongmani no ang fit khainai. Hwnkhe norok nai tongdi tini ni video no puila simi paithak jora. Guys, kaisa complete khaikha eko. Naidi. Hwnkhe tabuk obo thapai rwnai o ayang saka o. Eko naidi, o duita khaipaikha. Hwnkhe tabuk tai kaisa eko pakloni obono khainai o jaga o. Complete wngkha tinta, khe tei baki tinta ulo photo rok susawi frame khainai. Eko naisikdi paklo agi cherai phuru. Hwnkhe photo frame fit khaiwi wall o thepai ri bai khai eko nahadi. Hwnkhe ang thepa phuru camera rok chaknai kwrwi hwnkhe ba haini bagwi aphuru khe phunuk manliya ta norokno, hwnkhe tabuk ang fit akorok khaibai pura wall o naithok naithok khe thepai ri bai kha na, naithok jabo khe kisa comment o sabai di. Eko naidi paklo, cherai phuru ni photo duita hwnkhe chini aswkno. Hwnkhe obo hwnkhe tai tinta tongkho photo, tai tinta susajakya kho haini bagwi tai tinta obo photo rok susai tubukha hwnkhe khainai ta. Hello, jotono dipor kaham kha khairok, jotono norok kaham kwrwng tongbai da hwnkhe chwngbo kaham kwrwngno. Hwnkhe tini hwnkhe ang thangnai tongo Agartala o, hwnkhe ah jaga kaisa samung nango haini bagwi thangnai. Hwnkhe thangtwi bising nogo bo habwi bising nogo bo thwi haini tini. Hwnkhe norok video no puila simi paithak jora naitongdi. Agartala o thangkha hwnkhe je phatarni view rok norokno phunuknai. Hwnkhe norok ano logi rwui naitongdi mo haikhe no hwnkhe chwng tabuk nokhorna naitongkha. Hwnkhe naitongdi. Phaidi. Tabuk puila thangnai NID o, tamni bagwi hwnkhe ah jaga o ani kwkwi tongo bini bwsajwk ah jaga o job khaio ta hwnkhe. Papulun bupha hwnkhe chwngno bini office jora tuni kwlangnai, Papulun bupha khe para o thangphainai hwnkhe chwng khe aroni simi kwkwi bai bini auto bai khe, mane bono auto bai khe Agartala thangpainai ta, haini bagwi tabuk thang tongo NID o hwnkhe tabuk sok tongphaikha Salka hati o hwnkhe norokno ah jaga thangwi phunukgano, ah jagani view rok je bini office rok phunukgano ta hwnkhe norok video no puilani simi paithak jora choyaui naitongdi. Sok phaikha tabuk NIT ni main gate bwskango National Institute Technology ni college ni o gate ta. Gate o thangnai bisingo kubuni office hwnkhe bisingo se hwnkhe ba school hwnwi tongo, amo bai nanglaijak. Hwnkhe tabuk sogwi tongphaikha pura Kendriya Vidyalaya school ni gana o. O jaga ni school hwnkhe belai kheno chao hwnwi khwnao Kendriya Vidyalaya hwnwi. Norok bebak borok no sai manbaina baksa hwnkhe pura o NIT ni college bai nanglaijak o jaga olo. College o porinai rok hwnkhe belai kheno chance rok kaham manpho school o porinai rok ta. Hwnkhe haini bagwi o jaga o school ekdom kaham bo hwnkhe tabuk sok tongphaikha. Kwkwi ni office o pura nanglaijak, pura tola o se kono hadi hwnkhe ang tabuk bisingo thangwi norokno phunugo hwnkhe puila school naigra di. Omo khe Kendriya Vidyalaya school pho. Bwswk jora wngkha moro? Aswk khe kolokma purana hani student rok mang. Khumulwng rogo mo hai school rok tongkha hwnkhe ang Papuluno posi pori rwkha mo o jaga hwnkhe Khumulwng bai hwnkhe to chalwi tongwi kha hai riba hwnkhe bono o jaga pori se manglak Khumulwngo se ma pori rwnai. Bo to December phaikhe no bini 3 bosor kanai hwnkhe bono school porinani jora to sokphai tongphaikha hwnkhe mo hai school kaham khe teibo chakha mo ta. Kwkwini office bisingo sokphaikha tabuk hwnkhe kwkwino phunugo norokno ang ani kwkwi bomo hai. Phunugo norok nai tongdi. Ya. Kwkwi hinkhe post office o chakri khaio, o jaga pura NIT ni main branch o jaga o khaio. Hinkhe pura naidi office rok pura kwchwng clean ekdom naithok wng tongo pura. Ekdom bising rogo bo kaham, hwnkhe borok oro staff rok char jona se matro. Video allow tong le. Bo ya de. Ning kumui ayang o se ko. Thas phaya. Eko naidi, kwkwini office o phaijak, ani bini bwsajwk. Khe ekdom clean, NIT o pura main branch oro. Eko paklo. Hey baba. Ni moi ni office. Hwnkhe bisingo habrwi tonijak no. Bo tamo khai tongo. Naisikdi. Hwnkhe ang khe achuk tongo. Naisikdi, Paplu se tabuk oro samung khainai. Aswk tongo. Omo, ta aswk phalkhe ma rwchabo. Ai se. Kat bai thangbai tolani. Aswk je phalkhe rwo, omo, omo yo. Tamo ba tijak sa. Ma, omo bench rok bai thangbai. Yang Paplu tamo jani khai tongo na hwnwi. Eko na hwnwi. Borok oro cha rok khai nangmani kokoi song. Je ichha. Borok khoroktham khorokbrwi se oro. O ma siltok tongo na hwnwi. Nakhai bini madam. Tabuk hwnkhe kokoi bini samung je nangmani aborok bebak khai tongo hwnkhe bini samung rok akorok paiwi hwnkhe tei swrapsa tongkheno chwng nongkhornai hwnkhe yang Paplu hwnkhe ekdom mirigwi tongo ekdom mar. Auto phone khaijak, auto sok paiya kho hwnkhe haiphano Paplu ni buphang khe chwngno kwlangwi thangani naitongkha, yang watwi bo phaina naitongkha hwnwi Paplu no tata rok akorok rwi tongo ta. Tata hinwi. Tata, bye bye. Sok tongphaikha tabuk Ranir Bazar o, hwnkhe tabuk thangwi tongo ta Agartala o. Hwnkhe ang norokno tini phunugo no swkango Kok Tripura ni kok thumnai Topon Debbarma, mwnai Topon bo bujakmani o jaga eko pandal no tisawi, adino bujakmani tei 21 tarikh o hwnkhe eko. Ganesh puja rok akorok pai sudu se wansa rok ni khe mwtai tongkho, tabuk phano se borok khe kham rok akorok tamwi mwsalai jak nang tonglaio. Hwnkhe tabuk sok tongphaikha Dholeshwar road o, hwnkhe tabuk yang khe thangnai Dholeshwar road twi khe, hwnkhe tabuk direct thangnai ta kubui song tongo jaga o, kubui song hwnkhe Kodamtoli o, hwnkhe tabuk thangwi tongo, hwnkhe nahari borok khe Durga puja ni bagwi osa mwtai nok tai bo tangwi tongbai o ta nahla. Thas nongnai Agartala Durga puja hwnkhe. Hwnkhe ekdom traffic bo jam wngmani, sida gari rok jam Agartala sohoro hwnkhe. Hwnkhe sok tongphaikha tabuk bisongni nogo, hwnkhe Paplu hwnkhe ekdom haino guriwi rok tamo rok wngwi tongo ta. Hwnkhe eko yango khe pi, hwnkhe doga rok soi tongo. Hwnkhe yango phunuknai yango hwnkhe bini bwsla kusu kwkwi. Mane bini bwsa hwnkhe chwla masa bwrwi masa no do, hwnkhe bo kusu ta jotoni. Sabjani nahari. Tamjani. Mani khe langkha naiya. Borok thangna sade. Kale kabiya. Hwnkhe saimiya ta tidi. Paplu milik buino phano lasiya nasire. Haino uri tongo bo. Gan rok rwchabwi. Agartala phaiya balukha hwnkhe kukui song borok basa semani bo nukya kho. Hwnkhe tini no nuk phaio. Borok agi hwnkhe go tongo. Borok se tongkha mukui? Kerchomoni o, hwnkhe tabuk hwnkhe borok sewi phaikha yango Amtoli o. Hwnkhe eko mung room rok ta. O jaga sao thu saimiya. Oro khe tei masa thunai eko bini guitar rok. Guitar rok karijak. Nahari Paplu khe lasiya. Tamjani rok wng tongo. Buini bisina saka saka kawi. Hwnkhe yang khe kukuini mwtai phuiko. Shiv bo khai Mahadev puji o. Hwnkhe eko ta bongni nok rok ta mane bong room oro. Hwnkhe eko yango, yango hwnkhe chuki kaisa tongtoro hapjrogo obo. Hwnkhe yango khe pi momo song tongo eko. Cha rok khai nwng pailai khe tabukno. Hwnkhe eko ta haino tabuk haino paplo thung tongo ta. Nahari tamo rok tikhlai tamo hamai khe tamjani rok putla bwsa rok tamo rok kari won tamo rok wng tongo nahari. Tam sadrai sokya da koi. Oh, tabuk hwnkhe chana nai tonglaio, egg roll tei chop ito. Hwnkhe yango hwnkhe pi songna nai tongo mangso, iko chicken. Songwi tongo ta. Songna nai tongo ro sai tongo ang. Songwi tongo. Tam tam ro sajani sidong aswk mosla bo hin tongkha. Oro jira, doina, chicken mosla, tei tomato, kachini, tei tejpata bwlai. Tejpata bwlai. Piwa mo song tongo. Kita motom bahai wng tongkha, jip jip wngwi. Piyas hwnkhe aro rwliya pi. Oh, hwnkhe wngkha haino song phuru sinai khe. Oro khe mai song khna. Double chop chai tong, double chop. No, swkango ani video no khwnango kuino, bo sindok thangmani Khumulwngo. Baksa nukya hwnkhe to nukliya na, je kwtal subscriber rok. Da agio waisa thangkha bo sing quarter thangya tongmani. Hwnkhe tini khe ang bongno bo hai khe ta. Tei kam kam sana mung sagari kiha. No, jotono bini channel no subscribe khai rwbaidi, like khaidi, share khaidi. Bobo norok subscriber rok tongmani joto channel no bobo like khaio, subscribe khaio, norok bo joto no bini channel no support khaidi, subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi. Ani jese bongo tei kwbang kwbang khe share khaidi joto no. YouTube ni home page o ani ro nukjak phaikha hwnwi no ang subscribe khaiya tongya, jotoni no khai rwo. Wngkha egg roll cha tongo. Yang Agartala ni egg roll rok hwnkhe belai no thogo ekdom kisa different. Wngkhe tamo tikulung wngkha sa. Oro da? Obo hwnkhe chicken no bwtwi rwna bagwi twi kutung muthung tongo, twi kutung muthungwi se mui bwtwi rwkho. Haja? Oh. Jephuru phano ang tabukno first time nugo, chicken mui songmani, jephuru phano mui songkha hwnkhe twi kutung rwi songdi pho, hwnkhe datino. Hwnkhe bwtwi, mane, datino kutuk hwn ta, twi kutung muthungwi rwkha hwnkhe. Mui bo thogo. Mui bo thogo ta. Hwnkhe tini no saimano hwnkhe norok waisa bono kebo mo hai khe rok cha chakha, chicken mui no songkha hwnkhe bwtwi rwkha hwnkhe twi kutung, twi kutung rwi mui songdi pho. Hwnkhe mo hai khe tini no ang first time nugo iko, o twi kutung, o jaga bwtwi rwnai. Hwnkhe norokno munma pore phunukgwno bomo hai bini colour rok bomo hai wng, bwswk bwtwi taste rok, bwtwi rok phunukgwno ta. Hwnkhe cookman hwnkhe iko pi se, pi sok tongo. Hwnkhe naitong baidi. Tabuk hwnkhe horni bagwi mai chalainai, hwnkhe tini chicken mui songmani iko naidi, tejpata rok akorok rwjak, ekdom motom bahai mar wngtokha. Hwnkhe tabuk ang nokno phunukgwno yango tamo naigwna, o yango bo mui no, o tok bahan no tisajak omo bo. Hwnkhe mai chalainai khe tabuk, hwnkhe obo khe gutok kisa khaimani kho. Hwnkhe tabuk pi mai khurnai. Hwnkhe mai khurwi nabai khe iko, hwnkhe tabuk pi mui bogwi tongo, hwnkhe horni bagwi mai chalaisinai ta. Hwnkhe norok nai tongma bagwi belai belai kheno hambai norokno, tini video hwnkhe aswk jora thwng sinai. Hwnkhe mai chagrana hwnkhe norok next video naina bagwi naising tongdi, hwnkhe norokni bagwi tei video kaham kaham phunuknai. Hwnkhe jotono no hor kaham.